Hello, everybody. Hello, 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 hello. It's me again, una sister, una friend, Lady J. And if you have not subscribed for my YouTube channel, make sure you subscribe and hit the notification bell so that if I put more video, you will be the first person to know. And if you have subscribed here before, thank you and God bless you. I want to talk about one story today about pastor wife, you know. So this pastor, una listen, my people. This pastor, he bring his wife come Italy, make e come go school. That is Italy, you know. So this woman, she come really, the pastor dey Nigeria, so he bring his wife come, you know. So if this woman dey pray today, so she come dey here, she come dey go school. So e dey somebody house, be like say rent one room for somebody house like that, you know. So the person wey dey rent one room for his house, the girl say if e dey pray, e go be like say, in fact, Jesus wan just come now, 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 when she go dey pray. When she go dey pray, you say, "Ah, today, this Jesus wan just come down." So when she go dey pray, go dey fire the prayer, go dey pray, dey speak in tongue, dey do this. If you even make up like the way I make up, so she go say, "No, it's not sin. E no good. Why you go dey make up like this? Why you, it's too much now. This one na sin." All those things, you know. So the girl come really dey obey am, anything wey she talk. So in one day, she come dey lonely for his house. This her friend so. He come dey lonely for his house. He come say, "I may still come out, may just dey take fresh air for outside, you know, in the night." So then he see say somebody dey suffer, dey waka. The person dey suffer, dey waka, e dey beep, e dey look everywhere, dey look this side, whether somebody dey look am, you know. So the girl come say, "Ah, why?" As the girl come dey look am, say, "Who be this person wey dey like dey hide, dey waka so?" Make he look am well. As he look am, now he come see say na the pastor wife. So now he come hide. She come hide. Make he look wetin the pastor wife dey look for. As he hide, now he see say the pastor wife don quick come out after he don dodge, dodge, dodge. So she come come out. So the girl come dey look am, make he look where he dey go. No be as he look, now he see say na one guy dey wait for am for front. And na so the guy, as he just reach there, the guy just hold am, dey kiss all him body like dem miss each other, you know. Now he say, "Ah, is my eye deceiving me? Like seriously?" Now she clean her face well, whether something, abi na dream im dey. Now he say the boy dey kiss all him body, dey lick all him body. Now he say, "What?" So na wetin this woman dey do ever since be this one? So na in the night they dey come out when everybody don sleep. I say, "Okay." Now she say, no, she no go fit keep this one. She must make sure say we talk about am. You understand? Now say, "God." So this one na pastor wife wey be say if e dey pray today, e go be like say God wan come down so. Like, which advice una come get for this pastor wife now, my people? Because me wan leave this topic for una o. Make una comment. I wan see una comment. I wan see the advice wey una get for this woman. Eh? Pastor wife. When me hear am, I say, "No, that one na lie." And the husband dey Nigeria, dey pray, dey send money, come dey give am, dey make sure say she dey okay. You no know say, see wetin she dey do here. According to when she come even, later, now she come even hear say, no be even only that guy she don even follow. She don still go follow another guy for another city before. You dey see am? Pastor wife for that matter o. Pastor wife. So, madam, you better change. You know yourself. You know who, if you see this video, you know say na you na im we dey talk about. So you better change, because if you no change, they go report you to your husband. So you better change. You better change, because if you no change, they will report you. This one na pastor wife o, my people. Pastor wife na im do this one so. So I wan really see advice wey una get for this pastor wife now, my people. And this small message now, say make I give her. This small message now, say make I give her, my people. Thank you, everybody, because I no want just to stay long today. So now this short message, I just make I give this woman, make she receive sense and make she change for those things wey she dey do. Maybe your husband dey Nigeria, dey pray now, dey wait for am say, ah, my wife dey study for here, all those things, you know. You no go even dey suspect say maybe she go even dey do all those things. You understand? It's not good, really. It's not good. So you better change, madam, eh? You better change. You better change. Because if you no change, they go report you to your husband. So thank you, everybody, and remain blessed. My hookup is still there. So if you need the responsible man, you need the responsible woman, contact Lady J. I'm here for you people. If you be woman wey be say you no dey quick take king, you can still contact me. So I still get one or two things to give you. So thank you, everybody, and God bless you. Subscribe and share this video. Please, you people should share this video for me. Continue to share it, and God will continue to bless you people in the name of Jesus. Amen. Bye, everybody.